Сунтаар улууһун Устье нэһилиэгэ олохтоох ахсаанын элбэтэр сыалтан сонун уонна туһалаах тосхолу олохтообут. Онон бүтэһик икки сылга үгүс эдэр ыал манна олохсуйар санаатын бөҕөргөтөн, саҥа дьиэлэри дьэндэттилэр. Мария Кобельянова сюжетыгар. Кэнники кэмҥэ Устье нэһилиэгэр элбэх тутуу баран, нэһилиэк иэнэ кэҥээн иһэр. Саҥа атыы-эргиэн киинэ, туристическай киин, чайной, ону кытта саҥа дьиэлэр ардах кэнниттэн тэллэй үүнэринии түргэнник дэндэһэллэр. Чааһынай дьиэлэр тутуулара нэһилиэк баһылыгын Александр Попов мындыр толкуйунан нэһилиэнньэ ахсаанын элбэтэр сыаллаах тосхол быһыытынан олоххо киирэллэр. Бу именно индивидуальное жилище дьахайдары гынан ичимгүрүйдүөххэ да хайыахха да күүс көмө буолуохха диэн бу былырыыҥҥаттан толкуйдаан бу бэйэбит манна баар предпринимателлэрбитин кытта кэпсэтэн бу маннык проект диэн бэйэбит ааттаабыппыт. Конечно, бу проект буолан туохта государственная субсидията туга да суох, батта биһи буолана условия оҥорон биэрэбит. Чааһынай дьоннорго, баҕалаах дьоннорго, Устье нэһилиэгэ да буоллун, Сунтаарда олохтоохторо буоллун. Бу манна дьиэ туттабыт уонна среднем проега буоллаана аһытталаах дьиэ буолан 600 тыһыынча холкуойга холлоҕон туттара буоллахтарына, бу биһи администрация сразу уһайба биэрэбит. Тосхол көмөтүнэн былырыыҥҥаттан саҕалаан иккилии-үстүү ыал нэһилиэккэ элбээн иһэллэр. Бу улахан ситиһии. Быйыл эмиэ хас эмэ ыал саҥа дьиэҕэ киирэн малааһыннаары сылдьаллар. Бу тутуулары икки подрядчик үлэлэтэр. Виктор Ващенко салайааччылаах биригээдэ бу күннэргэ сэттис дьиэтин түмүктээн ахсыс дьиэтин тутуутугар сылдьар. Кинилэр биһиэхэ заказтан эрэ биэрэллэр. Биһиги уже тутан бараммыт ыҥырабыт эрэ. Суммата примерно 600, 605 кээмэйтэн тулуктаах. Ми ханабытын тоһуоттаан көрдөхтө олох нормальный. Хаһайыттар, хаһайкалар төбөлөрө ыалдьыбат, батын бэйэбит даже эти быйылгаттан уже профлииһини бартын бэйэбит уже хааччыйар буоллубут. Кэрэ мааны айылҕалаах, сибиэһэ салгыннаах, киин сиртэн чугас сытар сэлиэнньэҕэ саҥа дьиэлэр үксээннэр, мантан инньэ олохтоох дьон элбэхтэрэ турдаҕа. Мария Кобельянова, Дамир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.